22 зылым болгъан мени. 3 жыллыкъ сабийим болгъан къолумда. 10 адам болуп кёчгенбиз. Аталары, аналары, эки зашлары, юч зашлары, юч къызлары, мен, 3 жыллыкъ сабийим. Милицияла кирдиле юйге. Былай барыбызны да комнатада бирге тиздиле. Энди была бизни къыргъан этелле деп къоркъуп, сора айтып башладыла. Былайды, былайды, кёчген этесиз, а бери алаллыкъ эсегиз, ашарыкъ зат, киерик зат, алаллыкъ затыгъызны алыгъыз, дедиле. Алалгъан затларын алдыла, ёмюрге боллугъун ким ала эди? Сора кёчдюк, машиналагъа къуйдула. Поездге келтирдиле, поездге миндирдиле. Поезд бла келдик. Поездни ортасын бёлюп, зартысын Тюркстанда къойдула. Мени атам, мени къарындашчыгъым анда къалдыла. Кесим ары кёчдюм. Бир степге элтдиле да тёкдюле. Не суу зокъ, не ёсген зат зокъ. Къуру къум топуракъ, не башы жабылгъан жер зокъ. Бир эки комната, бир комнатамы болур эди, бир контор кибичик бар, башы жабылгъан. Андан башха зат да зокъ. Просто степге элтип тёкдюле бизни. Эркегырыуланы зарагъанлары урушха кетип, сабийле бла къартла къалып, тиширыула къалып, ишлерге адам болмай, тиширыула аякълары бла балчыкъ этип, саман этип, юйле ишлерге кюрешип, юйле да ишлелле, каналла да ишлелле. Тургъан жерибизге суу да келтирдиле канал бла. Артда огородла ишлерге да тюшдюле. Огородла ишлеп да башладыла. А берле да ёсдюрдюле. Ёлгенле ёлдюле, къалгъанла артда зашарча болдула. Миллетлерибизге дунияны башында мен намаз этсем да тилейме, кёчгюн бу жайылгъан халкъны, юйлеринде жашаялмагъан, кенгге жайылып тургъан харип сабийлени юйлерине жыйылып жашарча, дуниягъа рахматлыкъ, берекетлик, монглукъ, тынчлыкъ, рахатлыкъ келсин. Хар заманда тилейме мен аны. Аллахдан келсин болушлукъ.